Kita bikin kopi. Mau manis, mau sedang. Biar kentelan. Udah kelar kopinya. Iya. Alhamdulillah kita ketemu lagi ya. Buat encang-encing, nyak babe. Ingat, Bang Mamat pergi mengaji. Ngajinya jauh di Ciawi. Dengan segala hormat, kagak pakai janji. Datang ya di Lebaran Betawi. Iya. Tanggal 27 sampai tanggal 29 Juli 2018 di perkampungan budaya Betawi, Setu Babakan, ya. Jam 9 pagi sampai kelak Sampai kelar. Bisa.